Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Квез виридаз малум тирвал, ина пуд вацралай виниз я Россиядин Федерациядин яракьлу къуватри Донецкидин ва Луганскидин халкьдин республикайра, гьакӀни Украинадин маса субъектра женгинин махсус операция тухуз. И операция вучиз тухузватӀа, квез виридаз чизва, адакай мад тикрар хъувунин лазимвал авач. Ватандин интересар хуьн патахъай Россиядин вири субъектрай хьиз чи Дагъустан Республикада, гьабурун жергедай яз чи Сулейман-Стальский райондайни са шумуд касди гьа женгинин махсус операцияда иштиракзава, чпин ватандашвилин буржи кьилиз акъудзава. Хъсан адет ава, гьана ихьтин хтай инсанар чи райондин руководстводи кьабулзава, гьабурун гуьгьуьл кьазва. Ина къе чи райондин администрацияда муниципальный райондин кьил Саид Мусинович Темирханова гьахьтин женгинин операцияда хтанвай кьегьал кьве гада кьабулнава. Исятда гьабур авазва и общественный хатасузвал хуьнин рекьяй райадминистрациядин кьилин заместитель Фатуллаев АбутӀалиб Бабаевичан кабинетда, чи суьгьбетни гьа и кабинетдин кьиле физва. За сифте куьн танишариз кӀанзава гьа и женгинин операцияда хтанвай чи Испикрин хуьряй я кьве жегьилни, Радим Мирземегьамедов ва Измир Шихагьмедов. Сифтедай чаз инал лагьана кӀанзава, АбутӀалиб Бабаевича и Саид Мусиновичан кабинетда абур гьикӀ кьабулун кьиле фенатӀа ва куь фикирар гьа махсус операциядикай, гьана иштиракзавай чи кьегьалрикай вуч лугьудатӀа, АбутӀалиб Бабаевич, буюр. Чаз виридаз гила чизвайди я, 24 лагьай февралдилай кьулухъ Украинада тухузвайди специальная военная операция чи Российской Федерацияди по защите граждан Донбасса, Донецкой, Луганской народных республик, вучиз лагьайтӀа чаз виридаз чизвайди я, муьжуьд йисан къене, 2014 лагьай йисалай кьулухъ, ана действительно гьа халкь просто эцигнавай на грани истребления. Идаз килигна чи гьукумат кьабулна определённый абур и вводитьна специальная военная операция. Специальная военная операцияда чисто физвай какой-то захватнический ам авай туш, чисто освобождение этих народов, вот, Донецкой, Луганской, которые чпин конституционный строй хуьн патахъай вводитьнавай операция. Ну, и операцияда чи аскерри участвоватьзавайди я, в частности, чи районда гьана чна постоянный мониторинг сельских поселенийра тухузвайди я, 260 кас кьван ава чи райондин эгьлияр гьана участвоватьзавай военной операцияда. И викӀегьвилелди, итимвилелди участвоватьзавай ксар я. Гьабур вири чи под контролем главы авайди я, чи заместителрин, структурный подразделенийрин, главы сельских поселений, вучиз лагьайтӀа гьана воевать женг чӀугвазвай аскерри, игитри лагьайтӀани жезвайди я, абурун хизанар на произвол судьбы амукьна кӀанзавай туш, жедай куьмек чна абуруз оказатьзавайди я. Глава администрацияди на постоянный контроль алайди я, къени ингье хтанвай кьве аскерни чи язва Испикский сельский администрацияда, кьарахъ хтай Касумкентский администрацияда хтай, чна къалурнавайди ибур. ГьакӀ ибур хтанва, кьведазни хирер хьанва, кьведни исятда авазва отпуск гана после лечения, чпин реабилитация физвайди я. Ну, ахпа чпин дальнейший планар абур вуч аватӀа чпи квез лугьуда. ГьакӀ гьабур къе кьабулайди я главадини, Саид Мусинович Темирханова, ада кабинетда ихтилатар абурни авурди я. ГьакӀ на произвол судьбы ам ийизвай тушни, кьве касдизни хирерни хьанвайди я, хирер хьайи вахтунда чи ана фонд Умуд, благотворительный фонд чи районда, гьабуру вири и хизанриз са жедай са как садакьа яз чпи гьукумат гузвай пособиерилай къерун по 50 тысяч пул гузвайди, абуру чпелни агакьна, 50 агъзурар пул, са какой-то поддержка и хизанриз жедайвал. ГьакӀ заз лугьуз кӀанзавайди то, что и гадайри чпин чисто воинский долг итимвилелди исполнять ийизвайди я, исполнять до конца ийидайди, даже абур чпин рахай вахтундани куь планар дальнейший, дальнейший тоже служить лугьузва Родине. ГьакӀ чпин викӀегьвал, чпин инсанвал, чпин итимвал абуру къалурзавайди я. И чи къенин гуьруьшда иштиракзава Испикрин хуьруьн поселенидин администрациядин кьил Агьмедов Вагиф Фикретовича. ГьакӀ чаз куьне лагьана кӀанзавай инал АбутӀалиб Бабаевича лагьана, 260 касди агакьна районда иштиракзава. А куь Испикрин хуьруьн поселенида шумуд кас ава иштиракзавайбур, инал лагьана, и кьве кьегьал касни куь хуьряй. Шумуд кас ава. Гьабуру квехъ галаз гьихьтин алакъа хуьзва администрациядихъ галаз? Дугъриданни, инихъ ина лагьайвал, чаз виридаз чизва, февралдин вацралай башламишна Украинадин сергьятра чи гьукуматди тухузва специальная военная операция. Гьа операцияда чи хуьряйни саки 17 касди иштиракзава чи поселенида. Гьайиф хьи, кьве касдал хирерни хьанва, за гьа лугьуз жеда, чи гадайри гьана хъсандаказ иштиракзава, хирер хьанвай гадаяр чаз инал исятда къейд атанва. Чаз аквазва абур сагъ жезва, чна умудзава абур чпи здоровьедиз кьецӀ гудач, сагъ хъжеда чпи, чи гьукуматди, армияди жергейра акъваз хъийида, чи ватан хуьда. Инал чна лагьайвал, махсус операцияда иштиракиз хтанвайбур язва Измир Шихагьмедов ва Радим Мирземегьамедов. Гьуьрметлу жегьилар, чаз чида хьи, чаз аквазвайди телевидениеда я. Чун ихьтин фикирдал къвезва хьи, Россиядихъ галаз, яракьлу къуватрихъ галаз женг тухузвайбур са Украинадин яракьлу къуватар туш. Америка кьиле аваз, НАТО блок кьиле аваз, гьадан квай вири уьлквейри яракьар гузва. Чаз аквазва хьи, гьанра чӀулав хамунин инсанар ава, яни наёмникарни ава гьанра. ГьакӀ хьана квез ана акунвайди квез куь вилералди гьакъикъат гьикӀ ятӀа. Кьиле физвай дяве вучтинди я, ана гьалар гьихьтинбур я? Ну, куьне лугьузвайвал дуьз я, ана са только Украина авач, Америка, НАТО, ана куьне лугьузвайбур чӀулав хамунибурни ава. Ну, Украинадинбур сдаватьни жезва, дуьз лагьайтӀа. Амайбур атӀана, абур националистар гзаф ава. Гьабур хказ дяве тухванва лугьузва. А так, мад квез аквазва. Телевизорда аквазва чаз, мисал, Мариуполь шегьер къачуз почти са варз хьана, яни абур чилик туькӀуьрнавай чкайра ава, бомба вегье лугьузва, гьам къачуз жезвач. Абур жеда гьазур хьанвай дяведиз чеб. ГьакӀ хьана квез гьикӀ аквазва гьалар? Мариуполь на самом деле кукӀварна полностью, вучиз лагьайтӀа камазда амач. Ну, чилин кӀаникай ягъиз, хкечӀиз, хъфиз, ма гьикӀ чаз чир жеда абур. Чилин кӀаник всё равно хуьз жезва. ГьакӀ ятӀа шегьерни гзаф кукӀварна гьа. Яни чи яракьлу къуватри тухузвайди ачух дяве туш, ма, ката чка я, аялрин бахча, инсанар авай кӀвалер язвач, ада душмандин яракь авай, душмандин бандитар авай чкаяр тушни язвайди? Чаз именно ихтияр ава, авач, например, са шегьер ядайвал. Чаз разведкаяр ракъурна, гьаниз къалурна кӀанзава гьинал именно гьа точкаяр, гьабур алай чка, гьабур кӀватӀ хьанвай чкаяр, гьа чкаяр чаз акуна кӀанда. А так чаз фена, куьне лугьудайвал, город, шегьер кӀватӀдай ихтияр авач. Чаз са кӀватӀ кьуз-кьуз четин жезва. Абуру чун алай чка, например, чи алай чка чир хьайила, абуру гьа шегьер полностью, гьана мирныйяр ава, авач, килигзавач, аялриз, кьуьзуьбуруз садазни килигзавач, туш, ягъиз гьакӀ кӀватӀзава. А чаз ахьтин возможность авач, чна прям по точкам надо работать. Гьа Украинадин патай женгина иштиракзавай чна, ихьтин есирвиле гьатай, пленда гьатай абур авани ахьтин дуьшуьшар? Гьабурун фикирар гьикӀ я гьа? Ну, аваз, аваз ацӀана кьурла, хабарар кьурла, вучиз икӀ ятӀа лагьайла, бес лугьузва, чаз экъечӀиз кӀанзавач, чаз катиз кӀанзавач, чаз чибур гузвачир ихтияр. ГьакӀ ятӀа, типа, вот, аялар абур рахкуриз, итимар абур тазвада, чаз против воевать ийиз. Гьабуруз чпиз мумкин гузвач даже катайвал. И координатар гуз гьабур аваз. Абур вири гьана националистар мус ацукьнавайбур, дустагърай экъечӀнавайбур ава. Анда лугьузва, телевизорда лугьузва, дустагъра авайбур вири ахъайнавалда, гъиле яракь гана, алада дяведиз. Гьахьтинбур вири. Я кьейитӀани къайгъу авач, са кимикай хабар авач, да. Измирна къалурзава мугла, ата чаз аквазва, эшелонралди къвезва танкар, самолётар, дугузвай яракь авач, гьакӀ муьгьтеж жезва. Гьабур яракьдал жигьетдай гьабур гьикӀ я, абур гзаф яракь ава, кьадардилай артух. Аллагь, аямди ихьтин ам яракьни. Яракьар аваз абуруз мусибат. НАТОдик акатзавай гьукуматар вири куьмек гузва абуруз. Чи аскеррин, офицеррин ихьтин, ам гьикӀ я ихьтин фикир, хиял, чизва абур чпин пак буржи кьилиз акъудзавайди, ватанпересвилин чпин, гьана авайбурни чун стха халкьар я, Луганскда, Донецкда, гьабурни ибуру, атӀа абурун фикир къенемиш авун я. Лугьузвалда, вун урус я, вун урусдал рахамир, бес им дуьз туш эхир. Чи уьлкведи тухузвай рехъ заз чиз, махсус операция дуьзди тушни, куь фикирди? Дуьз я. Абур вири националистри ийизвай кӀвалахар я. Гьана развиваться жезва абур, инсанар развиваться жез, жез, кӀварзава чкаяр. Гьабур лугьудай хьи, ятӀа Ватандин чӀехи дяведин йисарани, гьабур СССР-диз акси экъечӀнавайди я лагьана, абур, они подчиняться жезвач, Бендера, чпи государство подчиняться жезвач абур. Абур даже приказдин хабарни авач, абур чпи адал алайди я. Ахьтин куьне лугьуда, ахьтин командование, абур чпи командир, отдельный государство хьиз, государстводин къене гьакӀ ава. И гьабур развивать жез, гьабур и в течение 8 йисан къене Донецкар, Луганскар кӀварзава. И вот заз вахивал, если чун фейитӀани, мумкин гьабуру нападать тир, авай гафар я. Чаз чизва, Украинадин халкьдиз дяве кӀанзавай туш. АтӀа Ватандин чӀехи дяведин йисара Советрин Союзди фашистдин Германиядикай хвенвайди я неинки са чи Советрин Союздин халкь, Украина, Беларусь, абур чи Советрин Союзда квай тир. ГьакӀни алай Чехословакия ва гьа муькуь уьлквеяр исятда НАТОдик экечӀнава, гьабур къе чи уьлкведиз акси акъвазун, има чизвач, вун гьикӀ лугьудатӀани чизвач. Къе яракьар гузва, инсанар гузва, вуч лагьайтӀа Россиядихъ галаз дяве авуна. Куь фикирдалди, квез са чкаяр акунва, гьа дяведин, гьа махсус операциядин эхир мукьвал яни, яргъал яни, гьикӀ ятӀа? Ну, мукьвал гьана, ам садган гила лугьудач, ну, квадай гьаларай икӀ са кьве йис жеда, вучиз лагьайтӀа гьана точно полностью михьниндалди зачистка жеда, вахт кӀанзавай тоже. Ну, заз, опять же, всё-таки вун атайла лугьуз, кьве йис жеда. Ахьтин жуван завай икӀ прямо чир жеда лугьудай гаф авач. Ну, гьабуру, Гьам исятда лугьун фикир вуч четин, вучиз лагьайтӀа исятда гьана чна лугьузва президент Зеленский. Зеленскийни президент туш. Президентар ятӀа НАТОда, Америкада ацукьнавайбур, им гьабурун гъиле авай лаш я тӀварар лугьуз. Значит, идаган вичин гаф лугьун жезвай туш, вичин гаф авай туш идахъни. ГьакӀни чна квез лугьузва хьи, ахьтин квез, гьа чи махсус операцияда иштиракзавайбуруз, квез аферин, куьне халисан лезгивал, ватандашвал кьилиз акъудзавайди. Чи тӀалабун я Аллагьдивайни, вири гьана авай офицерар, солдатар сагъ-саламат яз хтун гъалибвал гваз. И чаз эхирда куьне лагьана кӀанзава, куьне лагьана куь сагъламвал мягькемариз, хер хьайидалай кьулухъ хтанвайди хуьруьриз. Куь фикир къене кьулухъди гьа махсус операцияда иштиракиз хъфин яни, гьикӀ я куь фикир? Восстановиться хьана, сагъвал хьайила, лечениеяр куьтягьна хъфидай. Дугъриданни, инал лагьайвал, чаз чизва, февралдин вацралай башламишна чи яракьлу къуватри Украинадин территорияда тухузва специальная военная операция. Гьа специальная военная операцияда чи хуьряйни саки 17 касди иштиракзава чи администрациядин территорияда. Авазва хизанар, са кӀваляй кьве-кьве касди иштиракзава. Гьайиф хьи, кьве касдал херни хьанва. Гьа гадаяр исятда хтана чпи сагъламвал сагъариз отпускра авазва исятда. Абуру чеб сагъ хьайи вахтунда чеб хъфида лугьузва гьа Украинадин сергьятриз операцияда иштирак хъийиз. За гьа лугьуз жеда хьи, чи администрациядин агьалийри гьана иштиракзава, хъсандаказ чеб итимвилелди иштиракзава, чеб чешне яз къалурзава абуруз. Абуруз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи администрациядин патай, чи депутатский корпусдин патай, жуван хсуси патай. Чна умудзава чи хуьруьнвияр, чи районэгьлияр, чи ватанэгьлияр вири сагъ-саламат яз хтана, чпин хизанрин арада ацукь хъийидайди. Квехъ сагъвал хьурай, агалкьунар хьуй, дуьнья ислягь хьуй. Гьелбетда, чаз чизва, куьне хъфида лагьайла, гьам куь викӀегьвал, куь жуьреклувал я, гьана куь дустар ама, чир-хчирар ама. Чи мурад я гьа дявени куьтягь хьун. Куь, гьакӀ чи вири аскерар, офицерар сагъ-саламат яз хтун чи мурад я, чна Аллагьдивай гьа кӀвалах тӀалабзава. Чухсагъул квез.